Ndibulela leli suku likhulu kangakanani. Kuba kwinto yonke kuyabanda, kusebusika kuyathini, kusewuthini, sisemngcwabeni kaThixo apha umngcwabeni kaThixo. And ndizoba nombulelo omkhulu esiwenzayo. uThixo uyakukholose ngathi uyasithanda ngamaxesha onke. Kuba kwezinye iinkonzo kwayekwa kwathi akusayikhona. Thina oko siyibambile. And asinanto sithi hayi yi-holiday noko makuvale. Asivale. uThixo azange aphumle kunathi. Wayeke waphumla? Akaphumlanga. Ndizobulela bethunana nobuhle bam enibuncoma nibuncoma ngenxa kaThixo. Ndifika ngale ndifike and uThixo ungexali. Ungexali uThixo ngamandla kaThixo ayikho enye into. Ndingathi hayi inoba wenza into ethile. Hayi na uyathakatha. Ngamandla kaThixo zonke ndiyawabulela. Ndinombulelo ongazenzisiyo oba oko sasiyibambile sithe. Asityhefa sithini sithi hayi masiyeke sibambalwa. Siyithanda ngexesha sinjena. And ndinento endiyithandazelayo uThixo endiyicelayo. Ngaske sithi nanjengoba ikhona ke besasike sabheke eCOVID, sasibheke ebaskene. Wathi wakhona umfana othetha uhamba nomamakhe wathetha ntoni uyafuna ukhoza salinda sancama. Kodwa ndiyamcela uSomandla athi namhla sithi sibheka phaa siyakhoza bafika abantu bakaThixo bangena. Kodwa ndinento uThixo endiyicelayo enkulu. uThixo ndiyamcela kuba wonke umntu oke wathi taka nxa wangena ngaphakathi xa ukhonza nathi ade amkele uYesu. Ndiyayicela ukuthi baze enze ukuthi uba abo bantu bonke baze bafane nathi. Amen. Le nto siyiyo thina sineligcuntswana kodwa ngeyi senze ezibukwayo. Into esizenza ezibukwayo kuba nangoba ke babuze nasendlini soda nje kancinci kodwa sendlini paska besiyityele khona. Indawo yethu inkulu esenzile kodwa yenziwa njengabantu nje bambalwa. Laligcwele lithe qhu indlu kugcwele kumase kuyona. Kule xesha sasingazinto sasizoshushu kugcwele abantu bakaThixo siyakhoza. Yeyi abantu bade bahlale phandle kwafumaniseka iyazanyazana. Zange uphumelele nenye into kodwa silesigcuntswana silile kodwa siyaphumelelisa. Yonke into iyaphumelela. And yonke into isuke enhliziyweni sigqithise zibise kwenziwe phinde kuthiwa hayi ngeminye kuba wenziwe into ethile. Asinayo nenhliziyweni. Siyakhupha siyabokoboko. Ndithetha uba nyhani ndiyayibulela loo nto leyo. Ndizobulela uthi nomtshato omandiphethe ngenxeba. Kuba ndigojiyasi ndiloo hlobo nje ngulo tata kwam. Utata uyandizama zama ibheleka ndiwubulela nomtshato omnye esiphethe kufinele kakuhle ngendlela entle. Ndizobulela ndigxininisa nento phaya endlini. Singabanye abantu. Umfundisi wake wafika ngemini kwakusasa ndivule iBhayibhile ndifunde iBhayibhile. Singabantu beBhayibhile kaloku. Siyashumayela sitsho. Siyazilungisela noba sitheni siyakhoza. Nawungathi uba ukuhlela kufanele uba uyokwenza into ngapha uyavuyeka. Yonza kwenza ude uthi ngamanye uqine nomuntu uba yena uduqine nomntwana size kuThixo sonke ndithanda ntwiba sonke siyafana. Siyagqulithela uzaphe enhla apha epulpitini sizoshumayela ilizwi likaThixo sithisa ilizwi likaThixo. Sithi hayi ngabanye abantu. Abanye abantu bayothuka badabuka uva bathi hayibo utata lo khe siphume nakhe sibheke ngapha elantukeni umzalo mhlawumbi uswelekile siphume sibheke napha kwindawo ngendawo apha eKapa. Umaniseke bakanikwe nendawo ethi ayitsho utata ayitsho. Kodwa bathi esilevini hayibo uyayazi na andinawukwazi. Kaloku unomahluko ngoba loku utheni uyakhoza usenguThixo.